Артыыс буоллахха, иһин биир хаан баҕарар боростуой буолар баайта. Народнай артыыс да буол, Саха Эргиэмин Россия үтүөлээх артыыһын, Саха Республикатын народнай артыыһа. Ону ийэм үөрэтэр этэ Мария Алексеевна. Хаһан баҕарар эн тыаттан төрүттээххин, хаһан баҕарар эн дьоннору кытта үчүгэйдик кырдьаҕастарга, эдэрдэргэ барытыгар үчүгэйдик сылаас убаастаһан сыһыаннаһар буол диэн. Мин хаһан да улахан куораттарга сылдьыбатаҕым, наар ытык көлгө олорор этим дэриэбинэҕэ. Аны он төппөр Ленинград куоракка үөрэххэ ыыппыттара Пулково аэропортка көтөн түспүтүм. Онно үҥкүү үөрэҕэр тиийбиппэр олох бартатын онно миигин еврей ньучча преподавателлэр үөрэппиттэр профессордар бары дорообо ыраастый, барыта быраас. Невскай проспект устун экскурсия эттэхтэринэ Мариинскай Кировскай театрга улуу балеттар, опералар сирдэригэр тиийэн киһи туспа уларыйар. Вьетнам, Куба, туох ити Чехословакия, Болгария оҕолор үөрэнэллэр. Олору кытта биир интернакка олороҕун, биир аһы аһыыгын, биир яблоканы, балеты баран көрөҕүн, спящая красавица Сильфида Жизель. Хаһан да көрбөтөх балеттарбын баран, балериналар пуантаҕа тураннар, тахханнар үҥкүдүүллэр. Онно саныыбын, неужели мин үйэм тухары бу үҥкүүнэн дьарыктанным да үҥкүүнү хамнаһым буолуо дуо? Мин саха сиригэр тиийдэхпинэ миигин үчүгэйдик зритель көрөөччү көрүө дуо улуустарга оройуоннарга бардахпына диэн. Ону Мин каникулга манна кэлбэтим, аҕам пекарняҕа үлэлиир этэ, проезд 20 мөһөх 20 холкуобай маамам ыыппат, ол иһин Пулковаттан Якутскайга кыһын көтөн кэлбэт Мин үөрэхпин ааччытык бүтэрбитим, онно онно үөрэппит учууталларым эппиттэрэ, саха иһэ бардаххына хайаан даҕаны эн үтүөлээх артыыс буолуон мин олох да санаабаппын народнай артыыс буолуон инчинэн таамэла эдэр оҕолорбутуна бэйэн норуотун үҥкүүтүн искусствотын эн сайыннаран аан дойдуга төрүөххүн наада диэн учууталларбытынаар этэллэр Олимпиада сылыгар оҕо сыллаахха мин үөрэхпин бүтэрэн манна саха иһин кэлбитим, остуолга барбытым, дьэ биһи олорор эбиппит мас кулуукка. Аны шок ылаҕын. Шок. Оччо шок кэнниттэн кэлэн таккан кэлэн зрителин көрөн аҕай олорор, үстүн үстүн куой билиэт, ытыс таһыныы бөҕөтө, туох бөҕөтө аны мин дьаһанаабытым итиччэ биһи сахалар наһаа үчүгэй культуралаах үчүгэй эбиппит талаан наада ол талааҥҥын сайыннарыаххын наада эр дьоннор үҥкүүлэр уолаттар үҥкүүлэр диэн дьоннор ыйын сөбүлээччилэр буол бу саха иһигэр именно Кавказка наоборот сөбүлүүлэр эр киһи үҥкүүлэрин да Кавказ сиригэр Сергей Ульяна диэн Щепкини бүтэрбит саха артыыската баар билин да туохтур кини үҥкүү буотах драма актриса кини буоллаҕына Лена аппытым онно чемпионат танцылламмат буолар баран кыттыахха кыттыахха диэн диэн оо хаттах үҥкүүлүөхпүн мин үҥкүүгэ буолахпын хаттах буоллубут мин олох ламбада диэн вообще өттүкпүн кыайан хассаабаппын диир я спортсменка я сүүрүкпүн диир легкоатлетка сүүрүкпүн диир аны давай Лена мин көрдөрөн биэриэм наһаа үчүгэй бразильскай музыка Каумми диэн группа тыаһыыр Онно Коума наһаа үчүгэй олох популярнай Россияҕа онно популярнай бөтө ити ким диэн Европа плюс диэн радио бар дьонон наар музыката кэлэр, ламбада музыка тыаһыыр. Биһи эдэрдэрбит мин 20 тэн 23 сигин хастааҕым буолла 24. Онно була Ленаҕа мин көрдөрдүм. Онно буолана Лена еще толкуйдуом диэтэ. Аны ыламмын хата Ленаны көрсөммүт зал былыргы манна филармонияҕа баар этэ, билин чарый этэ, олорхабыллыбыт деген. Онно биирдэ компьютер көрдөрдүм, музыканы холбоотум, аны үөрэтэн маннык комбинацияны оҥордубут. О, неужели Бразилияны манна үҥкүүлүүллэр дуо? Биһиэхэ сахаларга барсар дуо бу азиаттарга игин диэн Лена наһаа маннык бөппүрүөктүүр кини драма актриса буоллааччы. Ол иһин маннык утарылаһар, сахалыы утарылаһар. Эбит ламбада диэн свободный үҥкүү, сексуальный үҥкүү диэн кыбысталлар. Оччолорго запрещенный. Бу биһиэхэ вообще үҥкүүлэммэт үҥкүү. Ханна бу сахалар кыйманнаан эмэһэлэрин кыйманнаан үҥкүүлүөхтэрин сөбүй? Сахалар оһуохайдыыллар эрэ, онно чохсоохойдуулар эрэ и все. Онно маннык уол кыыһы кытта чугасыһан сексуальный үҥкүүлээбэттэр диэн манна биһиэхэ манна сабыы, барыта сабыы. Да? Нельзя так танцевать, нельзя себя так вести. Это не культурно, это похабно, это вообще ужасно. Так вы не должны танцевать диэн биһини маннык даже биһиэнэ ситэр буолан биһи үҥкүүлүөхпүтүн баҕарабыт, аны били запрещайдылар. Чэ үөрэтэн хайааммыт диэн этим как раз на практикам бүттэ мисс Якутия маннык туох оҥордубут, тугу эрэ шоу оҥордубут. Үлэлээбит хамнаспын хомуйан бараммын Лена, онно хаста парный дьон, ону куораттар. Ону тиэммит биһиги Москваҕа ЦСКА. ССК Центральный стадион армии диэҥҥэ дьонно улахан туох буоллунна наһаа элбэх паара кэлбит үс сүүсчэкэ паара кэлбит Советскай Союз Советский Союз этэ Дагестаннар, Кавказтар, азиаттар биир да азиат суох. Кырас харахтар биир да бары нууччалар, бары прибалтар игин баалар буолааты да. Аны Бразилияттан охтар кэлбиттэр этэ. Ол күлүү дьоннор жюриды кэлбиттэр этэ. Мен бразилецтара наһаа Советский Союз буолан наһаа запрещенный Оны манна кэпсэтии уохтааххын, омуктары кытта омуктарга чугаһы уохтааххын, жюрига тем более чугаһаабаккын да. Улахан бай стадион дьонно музыканы холбоон кэбиһэллэр үс сүүсчэкэ паара киирэн таах ким хата дьаабыланан ким хата күүнэн дьин күлээн бөҕөтө ким хатыыр хатаабат бары дьонтон дьэ үс сүүс үс сүүсчэкиттэн тахха тыл паара ылыйыы бөтө ылыйыы дьэ музыканы холбоон кэбиһэллэр тохтотоллор Онтон дьэ маннык хайыыллар. Сыыйан иһэллэр. Сыыйаллар. Бастакы чугун киһи бөтө заявка бөтө хуруйар. Биһине вообще кынчырыйан көрөллөр чугаһаппат. Биһи атыыгыт что ли бу үҥкүү диэби курдук ырааҕынан ньуучалар өрөхан таһайдьаллар. Дагестаннар мин Дагестаннан наһайдага наһаннык яркадын күлүлэр. Ынырык темперамент уоттара харахтарын ырыттык өлөр күйөн олорор. Биһигини сэнээбит курдук көрөллөр. Быыһы кып-кыраларгыт, хап-хараларгыт тугу манаатыаххытый? Лена ынырык кыраһыабай, баттаҕа ынырык уһуун үчүгэй. Хап-ханаҥыр, мин хап-ханаҥырбын биһиэхэ ылара үс тууру ааҕан, төрдүскэ оттон полуфиналга киирэҕин мин буллаана толукпар манна 37 диэн нүөмэрдээхпин, улахан баай нүөмэр ыланнар заайан көһөллөр. Тахханы көһөн күлэ наһаа ыһылайдыбыт. Хотолохпутун ылайдыбыт, тыҥабыт барды ыарыйда, туоху барда барда олох дьиһиҥнээх олоро буолан лампада киигэ. Олох онтон манна стадион иһэ тобус толору киһи Якутия диэн эрэ хаһатыылар, ханна нууччалар билбэт Якутия, Якутия диэн хаһатыылар. Тумана Лена наһаа алайдан этте. Лена кытаат давай последний финаллар финаллар хаалла диэн. Бүптүгүн эрэллэр. Номер, номер 112, 112 номер киирэн кэлэр. Номер 88, 88 номер Москва, Москва киирэн Москва бар. Номер 38, 37 диэмин, да мин 37, наһаа сайдым. Хайа бары бичи тэттери киирдибит коридордан тэттери стадиоммута киирэн киирдибит, аа киирдибит, киирэн турабыт. Оннук гынан гынан алта паара хаалбыта. Ол 300 паараттан. Ол күнү быһа буолар. Айыы аабакка да биэрдээбэккэ да уубут да суох. Онон крантын туалеттан. Онно үҥкүлээммит туох буоллубут. Приз зрительских симпатий диэн буллубут. Слава Богу, ол анарак биһиги олох кынча бу баайалар кыйдылып кыйбыттар диэн дьэби тиритии хорутуу бөҕөбүт биһиги. Лена манна кэлбитэ Якутскайга мин атын инструктор хаалбытым. Журналист Иван Ушницкай диэн киһи хаһыакка таһаарбыт этэ. Бу сахалар диэни Ламбадаҕа, Москваҕа чэ үһүс место буолбуттар диэн биһи хайдайын диэн ону сөбүлээбэтэхтэрэ да манна тойоттор. Тоҕо биир сахалар баран ламбаанын күлэн биһи оһуохайы көрдөрүөхтээхпит. Биһи эдэриситтэрбит чохчоохойу, хомуһу хайыахтаах. Ол онно перестройка хаадада, ол тоҕуһун саҥарды саҥаланар хомус, олоҥхо, ким да билбэт. Чабырҕаҕы, игин дьонно хаарды кульпросвет, колледж культуры игин хаарды буолан эрэллэр этэ. Ону маннааҕы, конечно, эти обкомнар, партиялар игин Биһи эдэр ыччаппытыгар ити ламбаадын үҥкүү барбат, иһи вообще үҥкүүлээмэн, тохтотун бу үҥкүүгүтүн диэн сабаһаҕынан кээспиттэрэ. Мин онно наһайдыыбын, сүрбэк килээ гына этим онно. Чэ ламбаады история инник.